Poi cando curret solu. L'hanno lasciato. Carlo, Sì? secondo me come fa la mangiata. Molti giri. Due. Due giri. Due o così. tre. Quando finisce al dietro per Corri, corri. No, ti guarda un po', ma Quella corre dopo la sua veloce. Aspetta. Ta-da! Corri, corri. Così mi guarda. Ecco, guarda. Così.